Helo, croeso nôl i Minecraft Cymraeg ac heddiw ddim trio cychwyn series newydd. Mae'r series arall wedi mynd. Ac dwi'n cychwyn un newydd oherwydd dwi wedi downloadio stwff. Dach gweld 1.30 mod loaded. So dwi am cychwyn game newydd. Hwn ydy efo mods. Ac mods ydy, wel, mods ydy rhywbeth sy'n adio pethau mewn i gema chi. So, dwi am gael hwn yn Minecraft Cymraeg. Survival. Okay. Gwir dwi am roed bod yn chest on. So, dwi am cychwyn a gweld beth sy'n digwydd. Loadio mewn. Mae cymryd hir achos dwi efo gymaint o stwff sy'n cael ei downloadio. So. Da ni mewn. Gweld, mae hwn edrych yn llawer gwahanol. So, dwi'n gwneud 3. Ac da ni mewn chaparral. Dyna beth i enw'r lle da ni mewn. Dyna beth i enw'r lle yma. So, da ni efo llyfr efo yma a dwi am darllen nhw. Be ydi hwn? Mae hwn yn peth sydd ar ydych chi sut i creatio stwff. So hwn. Dim byd, ond dwi'n gwybod beth ydi hwn. Mae'n yn deud getting started recipes. Dach gweld hyn. Ac dwi'n defnyddio mod Minecraft. Dwi'n defnyddio... Be di hwnna? Dwi'n defnyddio'r crack pack. Ydych chi sy'n downloadio fo. Allan yn dangos fideo. Bounce pad. Ac gweld. Mae'n llawer o stwff da chi gallu neud. So gyntaf. Dwi'n edrych yn hwn. Iawn, da ni wedi gael stwff dda. Na dim byd. Sorry hein. Ella dwi am cael ymlaen efo hwn. Dwi'n ffeindio rhywbeth yn fyma. Pam dwi'n methu rhedag? Dwi'n meddwl bod dwi'n rhedag gwan. Na, dwi'n methu rhedag. Diolch. Dwi am mynd i mewn i fyma. Dwi wedi gweld un o hyn o blaen yn fideos eitho. Hoff person fi. Ac mae yna un o hyn yma yn dy chest. Dwi am gael hyn. Mae un yn rili dda. Journal. Cleddyf. Dwi am gael. Dwi am gael torch. Bara. Ac, Dych mynd arall. Hein. Llyfr. Torch. So, dwi am dwy'n hwn. Dwi am dwy'n bob dim. Dach chi'n torri yna fo. Hwn. Mae hwn yn cymryd hir i torri. Dwi'n yn gwybod pam. Dwi'n methu torri fo. Dach chi angen un diamond i torri fo. Nes i'n hofio yna. So, dach gweld glicio E. Dwi efo hein. Gallu mynd ar options. Inventory. Ac stwff. So, dwi'n gallu newid game mode fi. Minecraft. Hwn. Auto. Ac mae hein jyst yma pethau rili dda. So, sut dwi'n gael gwared o hwnna? Nes i'n neud bath. So, dwi am mynd ar hwn yn neud bod... Dach gweld cheat mode. Dwi'n gael gwared o hwn wan. Dach gweld dwi'n gallu cymryd stwff allan o fyma. I fod i. Na, dim yn gweithio ddo.
Dwi'm yn gwybod pam. Jyst am y newid yn ôl. So, mae hwn yn un rili dda. Hwn yn pack rili dda. Ac dwi ddim am defnyddio commands dim mwy. So, dwi am mynd o yma, wan. Trio ffeindio pethau eraill. Dwi methu rhedag. Dwi'm yn gwybod pam dwi methu rhedag. Mae efo hetar. Dwi gorfod lladd o. Sut dwi'n rhoi hwn ar? Dwi wedi anhofio. Naci. Gorfod ffindio allan sut i roi hyn ar. Be di hwn? So, gallu neud, dwi'n mynd allan hwnna. Waypoint. Be di hwnna? Iawn. Some daft quaff scale went up in flames. Ac ar hwn, dach gallu gael jetpacks. So, os dwi'n sgwennu mewn jetpack. Jetpacks. Dwi'n chwarae hwn yn Saesneg achos dwi'n yn gwybod beth i rhan fwyaf o hyn yn Cymraeg. So, illa na jyst roed o ar Cymraeg am wan. Wan dach gweld dwi'n clicio na. Iawn, mae hyn i gyd union yr un peth. So, mae hyn yn jetpacks rili dda. Dwi'n medrych drist. Dyma sydd ydych chi'n crafftio nhw. Ma nhw'n anodd i gwneud, ond bydd gweld pobl yn neud nhw. Dwi'n methu rhedag. Dwi am gadael yn mynd yn ôl ar i edrych. Os dwi'n gallu neud o. Llwyth o'r byd. Na, dwi dal methu rhedag, So, dwi'n meddwl bod mae hwn yn mod rili dda. Dach gael jetpacks, mae yna quarries, ac na dangos chi mewn i pethau fel yna. Ond dwi ddim yn dda fo pethau redstone. Dim ond redstone gywir, dach chi'n gwybod. So, mae yna pethau redstone eraill ar hwn di gael ei adio mewn. Mae hwnna'n coeden fawr. Na'n coeden rili fawr, gywir. Dwi am mynd i sori hwnna lawr. Wel, os dwi'n gallu. Dwi gwir trio ffeindio'r peth sut i hwn di'r map. Clicio X, Dach chi'n gweld mae yna map yn y cornel fyma i fod i. Fydde fyna, so mae yna'n dweud lle mae bob dim. Be di hwn? Copper. Os dach chi'n gwybod sut i roed yr het ar, please deitha fi, achos dwi gywir ddim yn gwybod. Dwi'n trio ac tab. Na! Dwi jyst am newid hwn i Saesneg. Just so. Dwi'n gallu jyst dewis hwn. I just gweld o, So, controls. Dwi'n trio ffindio het. Land mod. Thermcraft. Lle mae het? Iawn. Dwi trio ffindio'r het.
Mae'n i gyd yn flans mod. Power suits. Mynd o'r het. Ia, dwi'n meddwl bod ma'n deud sut ma'n. Ella na edrych rhywbryd. Ni efo 5 afal. Dwi'n siŵr o'n i efo 5 afal. Dio much. So, da gweld, dwi efo hein. Wps. Dwi'n gael gwared o hwn. 249 mod i mewn i hwn. Dwi eisiau gallu edrych ar hein. Reit ma i gyd. Dwi ddim yn mynd trwy nhw. Oherwydd. Waw, be di hwn? Dwi'n torri... mae yna mobs am sbonio mewn. Torri coeden. Gael pren. Ddim gael 32. Dyna'n torch yma. Mae'n troi yn os. Dwi angen cysgu'n gwely fi. Di efo gwely. Lle mae gwely fi? Off, fyna. Dwi'n nawd yn ôl i Cymraeg. Iawn. Dyn ni efo digon. 2 stack, dyn ni efo. Be hwnna? Na rhywbeth lawr fyna, dwi'n meddwl. Di am just edrych lawr fyna. Gos dwi'n gallu ffeindio rhywbeth. Be di hwn? Appetite. Amber Bernstone. Dwi'n methu torri hwnna fo. Un yma, dwi'n meddwl. Be di hwn? Aluminium o. Hwn edrych yn dda. Sorry hwn. Namrwn yma. Be di hwn? Ag, dach gweld cyflwyniadau. Minecraft. Dach gweld, mae llawer o stwff yma. Be di hwn? Crazy Ivan. Die from a nuke you have placed. So mae hwn yn peth. Twilight Forest. Hein dyn nhw gyd. Mae hwn yn dda. Dwi am trio neud hwn rhan fydda fella. Iawn. Gorffen. Fi efo mwy yn hean. Neu mwy yn hean, dwi'n meddwl. Dwi am mynd o yma. Gymryd pren. Dwi angen cychwyn adeiladu tŷ. Allan adeiladu un yn fyma. Come on. Be di hwnna? Yna tân yn fyna am ryw reswm. Dwi'n gwybod afal. Dwi'n adeiladu... Na, dwi am gofyn mynd i gysgu fan. Wps. Torri hwn. Edrych ar yma. Ella ffordd yma.
Fe ma'n dod i tŷ rwa fyma. Torri hwn. So dwi am illa adeiladu fo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So mae hwn i gyd yn fod i mynd efo'i gilydd, os dwi'n cyfri'n gywir. Iawn. So, please comentiwch i dweud be ydych chi eisiau fi wneud yn y fideos. Wneud hyn neu wneud yr un hyn. Dwi'n mynd dod i tŷ. Dwi'n meddwl mae yna anifeiliad eraill yn hwn. Oes? Ella nawn ni wneud hynna yn fatha fideo arall. Waw, be oedd hwnna? Nath hein rhedeg allan wedyn. Nath un arall dod i mewn. Hynna weird. Diam rhoi tort lawr. Dwi'n am sylwi. Fel ma. Dwi'n just am llenwi hein i mewn efo pren. Dwi'n mynd to. A gweld os mae yna eitem dwi'n gallu crefftio. Just am wneud hynna am heddiw. Byng mwy o bren. Ni efo 2 yn nhw. Wel, wan di efo 2 yn nhw. So, dwi'n gallu edrych be mae hyn. Reactor chamber. Dach gweld dwi'n gallu edrych a mae'n dod i fyny fyma. So, dim sgwennu mewn. Wooden. Ag wooden track. Sut ti'n neud hwn? Wooden. Dwi'n edrych sut ti'n neud hwn. Dwi'n mynd dweud sut i neud o. Ella da chi jyst yn ffeindio fo. Wooden rails. Wooden leg. Ella fyswn ni'n gallu trio hwnna. So fyswn ni'n rhoid... dwi angen neu rhywbeth arall yn gyflym. Wps, na. Gael o hein. Ella wneud e ddim gweithio, dim yn siŵr. Be ma'n nhw'n neud? Neu bath. Dim yn gweithio. Be ma'n neud? Ceisiodd Altosnea, the really cool. Altosnea, the really cool, nofio mewn lava. Be di hwn? Dwi'n rhaid hwn ar. Dwi'n gwisgo hwn, mae'n edrych yn cool. Be mae hwn yn neud? As magic mae'n dod o. Llas dwi'n neud hyn. Na. Diolch much. Dwi'n neud hwn, mae'n edrych yn cool. So, cool. Diolch neud cysg. Diolch edrych i mewn i beth ydych gallu neud efo'r pethau yma. Dwi'n meddwl bod dwi'n mynd i gallu gael digon i neud. So, dwi jyst am... mae hwn yn rili uchel. Dwi'n rhoi sŵn lawr. So, mae'n o cerddoriaeth. So, be di hwn? Appetite.
Oops, she's gonna run wrong. Up. Beth yw? Appetite. Appetite o... Na, dim byd gywir i hwn. So, beth sy'n ganol gael ei cwcio? Aluminium. Aluminium. Aluminum. Dwi am edrych ar y clefydda, dwi'n meddwl. O, sgwennu fo'n anghywir. Sword. Quartz sword. Chameleon sword. Sut ti'n neud hwn? Dwi'n edrych mewn i hwn. Ti'n methu neud o? Na, diolch yn dweud sut ti'n neud o. Na'n weird. O'n i rili eisiau neud y chameleon sword. This English is highly unstable and will explode after 10 seconds. Dwi'n am yn dda. Be amdan hyn? Dwi wedi gweld pobl yn defnyddio hyn. Short sword, dio? Na, long sword. So mae hyn yn edrych yn dda. Stone. Iron. Cactus. Bone. Be di hwn? Ceisiodd Debrangen nofio mewn lava. Dwi am mynd mainio. Coal fyma. Ti'n gael hyn. Dwi am wneud drws. Dwi efo digon. O'n i'n meddwl bod ni just ddim efo digon yn fyna, and look at honni. Lle mae cisg fi? Ti'n neud cisg? Do. Fi wedi agor hwnna. Mae yna peth efo cisg dwi'n gwybod amdan. So, os dwi'n rhoi pethau fi gyd i mewn i fo... Gweld, diolch yn edrych yn dda, mae'n mond stwff just fel na yn efo. So, dwi'n meddwl mae hyn am gweithio, dwi'n yn siŵr. Ella nid o ddim. So, dwi'n clicio Z. So mae hwn yn mynd efo'i gilydd. Dwi'n clicio ar hwn, fel ma. Hwn, fel na, ac hwn normal. So, dwi'n defnyddio fo fel ma ar y funud. So, mae hwn edrych yn dda. Jyst am roed hwn yn fyma. So, hwnna di cisg fi. Dwi'n gallu mynd efo fel na. Fel na'n well i fi ddo. So, hwnna di cisg fi. Dwi am mynd allan. Dwi efo drws. Dwi am roed drws fi fyma. Dwi am edrych ar y map. So mae tŷ fi fyna. So lle mae'r coed? Mae coeden yn fod sydd ben fyma. Oes! Wel, dim coeden. Be di hwn? Be di hwn? Limestone. Dwi'n mynd o snau. Dwi'n edrych. Dwi'n mynd wneud limestone.
Mae'n edrych yn... O. Be di hwn? Lime. O, be? Dwi'n meddwl na rydio, na be, na, dwi'n cario ma'n, si gael gwared o. O, be eisiau glicio? I. Ce, ma hwn yn dweud beth ych gallu neud efo hwn. Mae'n tynnu'n ych gallu neud. Dwi'n meddwl bod dwi'n gael o. Mae'n gael mwy o coed yn gyflym. Gwely fi di hwnna. Mae'n na gwely fi di hwnna. Mae'n gael gwely fi nôl. Nac un o hein di o. Be di hon? Sut dwi'n torri hwn? O, dach gorau torri fo efo pethau yna. Ce. Be'n ni gysgu yn gyflym. Ce. A ni eisiau t-shirt yn fyna. Cos nes i ddim ddo. O! Be yma? Na, dwi eisiau mynd i mewn. Gada fi mewn. Okay, man. Mae'n scary. Okay, dwi roi sŵn fi lawr, Dim sŵn. No, dwi eisiau am roed o fyny 25. Okay. Dwi'n angen mynd i gysgu yn gyflym. O na, mae'n speidars yma. Neu prynu cop. O na, mae'n bwys filod yn agos. O! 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 Nath rydych yn fi gymaint. O, dwi'n mynd i gysgu fan. Dwi'n mynd i gysgu. Na. Lle mae braich chdi, bit? Zombie brain, oce. Mae gwaed fo'r llawr. Beth ti gael? Gwaed chi'n da llawr rwan. Oce. Dwi'n methu. Oce, zombie brain. Be dwi'n gallu nefon? Zombie brain. Oce. Zombie cat. Be? Zombie skull candle. Oce. Zombie brain. Dim edrych be dwi'n gallu neud efo hwn. Beth dwi'n neud dim byd. Be? Dwi'n bita fo hwnna. Ag paidyn. Oce. So dwi'n mynd torri stwff. Copper fi! Copper fi. Sian hofio am hwn. Dwi'n gallu neud copper cleddyf, copper lla. Ceisiodd Father Jake Perbyddi nofio mewn lava. Oce. Mae an wir, mae'n ei sens. Oce, so beth dwi'n gallu neud efo copper? Dwi'n sgwennu fo'n anghywir. 2 py yna. Oce. Oce, so mae hwn yn deud beth dwi'n gallu neud. Dwi am gwir edrych na I. O na, dwi'n gor'o cwcio fo gyntaf. Dwi'n gallu neud o mewn I tŷ fi. Oce, copper. Cwcio fo. Cwcio hwn. Whoops, roed y gloi mewn. Oce. Copper, ia.
Bronze dust, copper plate, copper chest. Ooh. Edrych yn cool. Copper cables. Copper sword. Dwi'n meddwl am yna copper sword. Okay. Dwi'n gweld mwy o copper fyna. Ella dwi'n mynd i gallu neud chest. Be oedd sŵna? Be oedd y sŵna? Be oedd sŵna? Be oedd sŵna? Be oedd sŵna? Be oedd sŵna? Dwi'n methu rhydag. Pam dwi'n methu rhydag? Dwi'n dal methu rhydag. Be sy'n mewn i fyma? Be di hwn? Aluminum. Aluminum. Does na'm point i gael hwn. Aluminum. Be di hwn? Aluminum. Dim angen hwn, so... Wee, slate! Copper, dal. Dwi'n meddwl bod dwi'n mynd i gallu neud keys copper. Dwi'n gael hyrn. Dyna beth di peth dwi angen. Okay. Dwi'n marw, na, gadael fi mynd. Be hwnna? Be oedd hwnna? Oce, dwi eisiau am, sut dwi'n neud o? Dwi wedi anhofio hwn. Na, options. Inventory, heal. Okay. Heal. Okay, fi'n mynd i lawr, torri hwnna, dwi'n dyn. No! Okay. Gallai feidio tŷ fi dal. Fyna. Iawn. Bron yna. Wel, sy'n dim na digon am heddiw. Si marw. Mae'n deud lle nes i marw tro... Sbeidar. Tro dwytha. So, sy'n dim na digon am heddiw. Diolch am gwrdd.